Thailandor mazé añára Rohingya ókkol UN or muúntu hortal goittó aiccé dé, macállah. So, Thailandor fulice to hondilla gom, Thailandor fulice añárare modot gorér, help gorér. Kiyólla loi giyé de, manúic kiyólla zargói de? Dóre zargói de. Ki goijjé de hone? Manúic mari félaiye de. Kiyé maijjé de? Hé? Assalamu alaikum. Aijja 12 tarík, 6 mac, 2024. Aijja agilam boi onorar muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Aijja dui part loiyóre hotá hoó zaibou. Ek part óilde Thailandor mazé aijja UN or muúntu zine session goijjé añára Rohingya murubbi ókkol kessú báiyain zaiyóre zine session goijjé. Tóile dui lombor ot hoiyúm de Bangladec refugee camp or mazé zinnín kotole am ókkol soler ehón. E pablike hóram manúic hoiyóre kessú manúic mari féler. Ar hóram manúic zaiyóre pablikore guli goríyóre maiyafuain ki morotfuain ki bura ki gura ek kutturuti mari féler. Inor babute añárar uggúa murubbiye ekkán kilip lamaiyé. Añárattú ki gorá foribó de? Añára gorídde ki? Añára ekzone ekzon mari féladde hín hár luksán, hár laf? Yián nana onorar muúntun buzái diyé, aññí onorare e kilip fán fúnaiyum. Zine session goijjé de Thailandor mazé, intú diyan biri biri deháiyum, 10-20 sekend bari bari. Kúci goríre deháiyum de onorare, beci kúcir hotá mor báiyain. Añárar Rohingyare zine session goittó dedde, e Thailandor mazé fúañti fulic uddú asé. Zendilla naki yar age Malaysiar mazé raza uddú accíl, héndilla Thailandor mazé yó fulic uddú zaiyóre rasta hañsar mazé añárare duniyare hotágun buzábaiyé. Beca beci cúkuriya gorá zar Thailandor hókumotor óite ar pablikor óite. Toi onorare aññí ekkán bidiyó age dehái, forottí zaiyóre híyanor babute kessú hotá hoiyúm. E Thailandor mazé añárar báiyainde zine session gorédde hondilla cúndor gorí soó onora. Beci kúcir hotá mor báiyain. Héçe kessú hotá óiye de híyan aññí fisé hoiyúm, onora age bidiyógun soó. Iín óiye de akbar numainda ókkol aiccé, ódode añárar hotá hoór. America are making tactics to force ที่ต้องหลบหนีจากภัยสงคราม ที่พวกเขาไม่ได้ก่อขึ้นเอง Mid-May in the city of Buthidaung, where the AA was in. Ei, ki to hotá hoi no zaner, Nur Alom. Burnt down. Forced more than 100,000 people to flee. สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พระสงฆ์พี่น้องชาวโรฮิงญา Ibá añárar ukata bekkúnor boro baf. Incállah Yasin bái ar añárar Rohingya bái ene ókkol beci beci aiccé, alhamdulillah. Bout manúic aiccé hortalolla. คืออะไร รัฐยะไก รัฐบาลพม่าและ AA คืออะไร ให้ UN รับทราบ แล้วชาวโลกรับทราบ ปัญหาพี่น้องชาวโรฮิงญา ขอให้ UN พี่น้องชาววาระนี่ พี่น้องชาวโรฮิงญา รัฐบาลพม่าและ AA ทำร้ายพี่น้องชาวโรฮิงญา Tóile mor báiyain, dekí faijjó ekkán, arekkán sai félo. Híyanor mazé dekíba fulic ókkole fúañti sáñt dedde híyan, onorare aññí yíano dahái, aró baiththá yían ebbe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Thailandor mazé añárar Rohingya ókkol UN or muúntu hortal goittó aiccé dé, macállah. So, Thailandor fulice to hondilla gom, Thailandor fulice añárare modot gorér, help gorér. Allah rahmot gorouk, dua goró bekkúnolla. Macállah. To, Tóile mor báiyain, e bidiyó inor babute aññí ki hoiyúm de hobar né? Eré kessú kessú báiyainde añáre personal hoiyé de asé. Ar gurúfor sáñte yó bicí hotá hoódde, eré eto maincé zine station gorér e Thailandor mazé, yíantu kessú din age Amerikar mazé. Hétara zine station goríbar cómot mazé Mog bagiré kiyólla baza. Mog bagiye Ruáingaré jenosaid gorér, Ruáingaré zulúm gorér, Ruáingaré górttu niyalai der. Yián kiyólla hoór hénkkoi kessú báiyainde sual goré. Ar gurúfottú fúni de asé, añára parsonal hoiyé de héndilla asé. Tóile etarár hotá yiáno luwa za, kiyólla hotá yián ítara tulér héen hoilé, Mog bagi hoódde íba uggúa bagi dhái, ibá honó hókumot noó dóro, uggúa sure sur gorér héen hoilé bisar de ki gorí faribó, zedin dóri fare, hédin ná gorí faribó de. Ehón te Bormáttu uddúa bagi, Bormát uddúa lukai táikke de íte Bormár bútore uddúa nái. Yá hítalla ICJ má bisar dilé, duniyaré bisar dilé, bisar hondilla gorí goríbo de. Yián kessú báiyaindór sual. Yiánor juab hísabe óilde mor báiyain, aijja honó Mog bagi Thume Naingolla, Mog bagi zennúa dhái asé, ibálla hoiyóre ítara jenosaid gorédde endilla honó noó. Eçé nam híyan kiyólla luwa forer añáráttu héen hoilé, Bormár hókumot zennúa militari zalem hókumot asé, etará sáñt di Mogorota Ruáingaré zulúm gorá baade 1982 lóti. Yián duniyaye becar hom zane, age lóti añára Ruáingaré zulúm gorédde Bormár hókumote noó. Añára bisar dide Bormár hókumotolla, kintu añáráre zulúm goijjé de, jenosaid ziín goijjé, iín Bormár hókumote goijjé de noó. Iín Bormár hókumote gorá baiyé de Mogorota. Zeén niki añára Mog farar muúntu áñçi zailé Míngollo kola hoitó. Iín ki hókumote hoiyé de niki? Noó. Iín ende sádaron tuñí loi añára zendilla así, pablik Moge uddúa añára rasta bái áñçi zaite noó de. Tóile héyanolla bóli aijja añára ze honó zagar mazé demonstration goríbar cómot mazé, hórtal goríbar cómot mazé, Mog loiyóre Bormá loi añáráre jenosaid gorédde héen hoiyóre añáráttu duniyaré zana foredde kiyá, yar age lóti añáráttu hotá hín zanai asé duniyar mazé, añáráre Mog zati edde ei Bormár hókumote ek dhoilla bábe jenosaid gorér héen hoi yar age lóti zanai asé. Hétolla añáráttu fottí jenosaid goríbar cómot mazé hotá yián tulí dóra foredde. Acá gorídde mor báiyain onorá zetaráttu dilor mazé sual yián accíl etará buzí faijjó. Tóile aró dilor bútottun otaráre bicí cúkuriya gorá zar, bicí dua gorá zar. Hétara añárára mujahid ókkolor lóti, sára duniyar musolmanor lóti ar Thailandor pablikor lóti beggúnolla dua goijjé. Ar tuli añí bidiyo yián no dahár lamba. Tóile étarallá yó becá becí cúkuriya. Ehón aiyí añí ezzon sóiyi Ruáingga hísabe, añí Arkanolla hotá hoi hísabe, 1 minit Arkanolla hotá hoiyúm, baade Bangladecór kemor babote hotá hoi. Mondur mazé zennín Mog loiyóre Bormá loiyóre larái solér buli hoiyóre Ruáinggare zulúm gorát asé. E zulúm ibá Mondur uttore za mazé ekkumot yehón Boli Bazar foijjonto foóñsir goi. Tóile zennán Mondur dhairekt thon asé, thon híyanor mazé maramari noó, yó noó óibo de héndilla dahá zar kiyá. Mog loi militari loiyóre, Mog bagi zennín asé híin loi militari loiyóre zennín militarire Mogore maribólla dhefeçá, hétara yó óde óde Mondur mazé thonor mazé ai, tará diní dhái ek bisánar mazé táke, ek decittú rañdí há, eggúa goru fúañti mariyóre há, héndilla gorí tará hádde éçe, tará honó maramari dedde noó. Etará e plan loiyóre zennín Ruáinggare mari fúrai féler, híin zenná Hañírfara hoiyóre zaga asé Mondur uttore. Toi Hañírfara utte utte yiántu muthé Hañírfara buli hoiyóre hoidde noó, yiántu Hañírfarattú lóti zeddúr Mondur uttore Boli Bazar foijjonto fara asé. Fara híinottú zennín focól ókkol, elómdar ókkol, dhai dhoóñr ókkol, añárar hotá mazé dhai dhoóñr ókkol hoóde, híin beggún ehón Mondur thonor mazé zaiyóre bára gór loiyóre táker. Eén óile añárar zennín gorib gonda asé, thiañ nái, bol nái, ron nái, iínoré mari fúrai félaibo de eddúr. Eén óile Arkanor bútore zennín añár maa boinain baf báiyain asé, iínolla onorá dilor bútottún dua goríba. Tóile aiyí ehón Bangladecór kemor mazé giyóde hailla raittiya, e giyóde e raitor mazé só hañszon manúic óde óde mari félaiye. Hóram manúic ókkole guli gorí gorí. Tarár ocántir zoriya fura tarár kem, 4 lombor kem hoilóde, kem híyanor mazé zedún gór asé, zedún manúic asé, beggún souké háne zikká dekír, híkka zargói hénkoi nili giyói, tará souké háne dekí hoçé zaibou dé. Yián onorá añárár buzór mazé ki aiyé? Tará hoçé zaibou, hoçé zai faribóu? Tóile zettór mazé tará keémottú manúic beggún nili giyé gói, uggúa burá añárár maa dóro, híbaye de asé hoói no fare, asmit mazé uçí saádde keémor mazé honíkka nái. Asmit fool mikká moi nili, ó bazi ókkol, mor ekkán gorí tuáñra añárár manúic hoçé giyé dé barái do. Añára keémor manúic beggún mari félair. Enkóri ekka de uggúa báiye bídiyo goijjé, añí bídiyo gán onoráre bári gorí dehái, onorá bídiyo yiáno só, forottí zaiyóre uggúa báiyor kilif fúnaiyum hoói diba, yiáno añí onoráre fúnaiyum, bári, kilifó bári óibo, te age onorá bídiyo gán ekkán gorí sai félo, añárár maa uáñye hondilla ocánti gorér. Só. Kene de kiyólla zar goi de re? Ere kiyé nai de bolo kot? Hé? Mane mui izar kata aro takilam ne. Ere kiyé nai de bolo kot? Sol mane kata aro ure bolo kot? Mane kata aro. Kiyólla loi giyé de, manúic kiyólla zar goi de? Dore zar goi de. Ki goijjé de hone? Mane mari félai dibo. Kiyé maijjé de? Hé? Arusi maijjé de? Ói ne, sóiyi ne? Ói de, sóiyi, sóiyi. Hozon maijjé? Pazon. Pazon? Duizon mori giyé, tinzon giyé. Hasfatalot? Mare ke loi zai de na. Tor mal saman ai har? Mar. Hé? Beggún mar. E futu manúic kiyé maijjé de re? Allahu Akbar. Arusi guli mari mari manúic mari félai de, beggún zargói babbái. Iín trak iín furai de, iín fallaiya. Oda, iín hoçé zargói de manúic? Iín dekí fari kiyá zargói de bái. Kiyólla, kiyólla zargói de? Eçé manúic mori giyé 10-20 zon. Takon made. Kiyé maijjé de? Arusi maijjé de beggún. Hé? Beggún arusi maijjé de. Te iín gari furai de mani har? Iín óilde añára giya family ókkol zargói de eriya, dekí fari kiyá. Mane ki? Ji. Allahu Akbar. Ene hodún ani giyé gór yiánottún? Gór yián ma 300 gór asé, 350 gór asé. Hé. Ente zate ekzon nai aya. Beggún giyé? Beggún giyé ekkuare complete. Manúic hone maijjé de? Manúic iín arusi maijjé de. Sóiyi ne? Ebbe sóiyi, háti sóiyi, arusi maijjé de. No fala misá hotá hoó de bala. Ekbare háti sóiyi. Allahu Akbar. Mami, manúic kiyé maijjé de, hoçé zargói de manúic? Hé? Allahu Akbar. Gari furai furai manúic iín beggún zargói, keémottún. Hé? Iín kiyé maijjé de manúic? Hone maijjé, hone haram bazi, ainna hon tui, hone haram aram. Ji, tóile mor bái ain, onorá bídiyo yiáno sai faijjó. Yiánor mazé uggúa báiye yó beci cúndor gorí hoiyé, hontará marer, hontará ki goijjé de, hoó manúic mari félaiye, hoó manúic gari óiye. Iín cúndor gorí onorá buzái diyé, yiánor bídiyo babote añí kessú hotá no hoóir. Kiyá, Bangladecór keémor mazé hontará zulúm gorédde, haré hone zulúm gorédde, pablike ki haré maredde, yián onorá añára beggúne zani de hotá, yián honó noiya hotá no. Yiánolla bóli añí onoráre kessú noiya gorí hoitó no sair. Onorá yiánor babote hondilla goríba de, añárar insáf toiyó ókkole, insáf gorí ókkole, yián onorár uore daitto, yián onorá báfi sinti saiba bóli, yián ekkán añár torfóttu onoráre aros. Tóile Bangladecór keémor mazé zennín pablik ókkole báiyain mari féler, ze honó tonzimor nam dóri, kiyé hoór ARA r fuain, kiyé hoór Islami Mahazor fuain, kiyé hoór RSO r fuain, kiyé hoór ARSA r fuain. Endilla gorí gorí zennín báiyain mari féler. Ar hétara hóram manúic aiyóre zennín pablik marer, iínor babote añárar uggúa báiye kessú hotá hoiyé. Murubbi, añí hás gorí murubbi uáre sáf gorí no sini, kilip lamaiyé de gurufór mazé añí onoráre kilipgán gom laiggé hísabe fúnaiyum. Gom lage de hotá insáfor uore, aijja ze hóraf ók goi, ze gom ók goi, e murubbi uár hotá hámaka fúna foribó. Yián rait hotá de yiánolla bóli. Te añí onoráre e bái murubbi uár kilipgán fúnai, onorá fúni só ekkán gorí. Ehón añára to ARSA r supporter buli hoi, añára to bahol ókkol. Toi ze tará gas ókkol asé, gas ókkol ítarar de asé, e ziín niki Bangladecór mazé ehón moramori soler. Eçé hakikot bái, guccár name háram, baforé futiyó mari féla, futoré bafeyó mare. Báiyoré cúddor báiyoré cúddor báiyoré mare. Te ham mamala yián RSO olaré maro, maro, maro gorí gorí aré baad decótte beggúne tal di tal di mara banne. Óde óde taráre wabas ai marer. Ehón gorá foittó de ki, maincé gorér ki? gorá foittó de zeén gorí fare gorí, ARSA hoó de ígin, ziín niki ARSA hoór eriya, ítara yó Musolman, ítara yó Ruáingga, ítara yó Arkani. Tóile ítarare maro, maro gorí bana marite hoilé fol sol hodún ziín niki duk fai aiccé, tarare beci zalaiyé, ítara ehón mundaka buijjó, tarare mari félar diri, thík asé? Mari diba to Ruáingga. Te afosor mazé zetará niki ARSAr gas ókkol asé, buzí faribá buli acá gorí, añí cúndor hotá hoiddé. Tóile ARSAr gas ítarattún takid gorá foittó no né. ARSA hoó de ítarare boraibó keéngorí, ítarare dóra dibó keéngorí, dóra diya buli dóra do. Mari féla foribó de yían do eddur no gorón sa. Kiyólla Musolman de. Toi Musolman amotta añáre attack gorí aile aái faribá, hámaká attack gorá zaibó. Añí hoiddé hotá yían mazé. Amotta ARSAre support gorír buli kiyó dilor mazé aibó. Te añára to duniyai tiyare support gorí, ARSA kiyólla. ARSA hoó de yían yar agottú loti ARSA wala ókkol de asé ham ín gorí aiccé de, tará de honó kamiyab gorí no fare de. Ehón ARSA, alhamdulillah, ARSA zibá niki main muntu zibá niki asé Abu Ammar sáb, tóile ibá de asé bout kessú gorí de, sukí dekír, hane fúnir. Baade yó ARSA wala hoó de híin de asé Musolman, añí hotá yían eri Ruáingga, añárar ek zat. Maro, maro, dóro, dóro goitté goitté bidecóttu bana maincé tulá di di, tulá di di mara faile. Añáre maijjé de ói dekíle, añár báiyore maijjé de ói dekíle, añí gúm zai no tákiyum to. Hotá yían tuáñrattú amol gorá foribó, yían ikká bol do, razi robot keéngorí óibo de ikká rasta tuaito hoó. Toi hás gorí Romulla bái, añí tuáñre Ji, ji, ji. Mor bái, añí onora ei clip yían fúni faijjó. Tóile hotá murubbi hoiyé de héçe, sóiyi hotá kessú asé hísabe onorár muúntu añí clip gán tulí dóijji diya. Añárattún óiyana murubbi ókkol, ó mor bái ain, zeéndin Bangladecór kemor mazé maramari soler gorór, óiyana, tuáñrattú yó guccá accíl, maijjó, zaá kessú fúrai félaiyó, ar ze tará aiyóre pablikóre zulúm gorór, óiyana, ebbe zibon bór eddilla marat táiba né, eddilla gorát táiba né? Guccá accíl, guccá name háram, gorí félaiyó. Yá lanot aijjó goi de, zeéndin añára Ruáingga emmattú ibán gorí gom ói zagói na. Yala zeéndilla niki añárar murubbi hoiyé, añárar zeén hók sóiyi tonzim asé, Arkan Rohingya Salvation Army, etaráttun yíanor uore takid gorón sa. Zalla bóli tuáñra dec azad goríbolla din rat mehénnot gorór, zukore fukore hábor, bagór cíyalore no dhoraiyóre faáror bútore gúm zoór. Tuáñra zodi ke dec azad goillé yó mumkin 2, 4, 10 bosór, 20 bosór baade hálla hone táibo de Arkanor mazé? Tuáñra saiyó, endilla uggúa cómot añára Ruáinggalla aiyér, decó azad óibo, dec híyan mazé táibolla manúic no táibo. Tuáñra zetará larái gorí dec azad goríba, ARSA tonzimoré hoiddé, tuáñra be tái faribá de faár híinor mazé, zaga híinor mazé. Añára Ruáinggar rasta héndilla uggúa soli zadde. Ite itaré marer, híte itaré marer, itar báiye utaré marer, hítar báiye itaré marer, ezzon ezzon bodola bodoli luwar mazé, aijja Bangladecór kemor mazé maredde ói, hórom manúic, pablik maitto aiyédde ói, híyan sóiyi marer, mogor zeéndin pablik yó marer, iín ó sóiyi hórom manúic héen hoói no faribá tuáñra. Añár uggúa duccon accíl, hítare yó añára marir, hátte dholar mazé fuçí mas. Kiyá hókumote bisar no gorér Bangladecór mazé? Bangladecór mazé hókumote Ruáinggar bisar no gorér. Ki goríbo? Hondilla gorí bisar goríbo? Fottí fottí bisar gorát táibo mane ziyólor mazé zodi manúic diyat tákile, ki Bangladecór ziyól ki Ruáinggalla bañdí de niki? Tará Ruáinggare bát kabábo de, hí hoçé faibo ziyólor mazé? Zeéndin 14 lak, 12 lak, to 14 lak Ruáingga hon Bangladecór kemor mazé refuji óiye asé. Héçe ziyól mara forer, engole 10 lak ore mara foribo. 10 lak manúic ziyólot dile ítara bát hon dibo ín? Ziyólor manúic loi to bidecóttu háiddo hon no dibo. Aijja refujir mazé ana racon der háibolla, tel der, soil der. Toi ziyólor mazé dile no dibo. Asé gosé manúic ziyólot dile ítara bát kabábo niki? Ruáingga de aró ziyólot dile kúci. Hono hamorot gora no foribo, hái hái ere Bangladecór ziyólor mazé beci gom bole. Hái hái net rakón muthe, cúñço de hái fare bole. Tóile Bangladecór hókumote bisar no goille, añára endilla mari, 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 añí utare, híte utare, fura, fura felon niki añárar koum? Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Buzó na? Guccáre eddikká eri, guccá hókkol zonottu asé. Guccáre ekkaná gorí raittar neço di héla, ekkinare guccáre eri eri. Sóirore báfi so, añí ezzon Ruáingga, Añár baf ezzon Ruáinga, añár dada ezzon Ruáinga, añár boddada ezzon Ruáinga, añára Arkanor zormo. Eén óile egana guccí zodi ki tuai zar héen hoilé, añára Ruáinga beggún ek mattú ói fán, beci to 10 maincóttu añára Ruáinga neille dé. Eén óile añára mari félaidde haré, añár uggúa bái, tuáñr uggúa báiyoré. Zennú aññí mari félai ibá noó añár bái, tuñí mari félaidde ibá tuáñr bái. Kiyólla bazi ókkol edún fetnar uore solor? Acá gorídde onorá sóiyi báfi raittar neçibar thaimor mazé guccáre dhíkka eri. Honnúa tuáñr bái, honnúa tuñí, tuáñr wotón ki? Tuñí ki koum? Tuáñr zati ki? Tuáñr báfonor mazé yián aní tuáñttú sóiyi óre aijja goríbo. Acá gorídde onoráre aijja aññí kessú hotá buzái faijjí. Hás gorí bidhiyo lamba ói giyói, onorá bidhiyo fúra foijjonto saiyó de yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.